Twende. Wĩtwa sata we? My dear, wĩw'a ata? Nye nĩ sawa. Ũmũnthĩ nĩ nĩ kinani. Ũmũnthĩ wĩ kinani? Ũmũnthĩ nye ngwĩtha nĩkundĩsya andũ ũndũ maletwa mantha mbesa na kwĩsũvĩa. Na yu ũmũnthĩ nĩendaa ũtavya mwĩthukĩĩsya wa Athiani FM, nthĩnĩ wa ĩkina kwambĩĩa saa 4 nginya mũndũ wa saa 7. Monday to Friday mũndũ athũkũmaa akanoa. Akanoa. Wamina wĩa Friday, nĩwaĩlĩte kwosa ĩvinda. Ũkekala nthĩ, ũkarefresh. Ũkesa kwĩthĩa nĩweesũvĩa ta mũthũkũmi. Ũketũngĩa, ũketũngĩa, ũketũngĩa mũvea. Ũketũngĩa mũvea. Ũketũngĩa mũvea mweni. Kuma Monday to Friday wamũkaa saa 10 vaa. Vaa nũkotumba wĩa. Nũkotumba wĩa. Ũmũnthĩ wa katano. Wĩsũvĩa ata? Wĩtũngĩa mũvea. Nye na ũmũnthĩ ũsu wa katano. Nauma wĩanĩ. Nye mweni. Yes. Nĩnaĩle kuma vaa ovisinĩ. Ngathi nyũmba. Ngathamba, ngachange. Yes. Ngathi ngekala vandũ. At least nĩnũie mũtwe wĩthĩe. Mĩnoo ĩsu ĩnaĩle ũnyumya. Nĩwanyumya. Nĩnanyumya. Na wĩka ata? Yani, nĩwendaa ũkoka coffee, wendaa ũkathamba ũkathika out. Wĩka ata nĩ kana? Ĩnaĩle ũthi, ngamantha mũndũ. Yes. Mũndũ takwa tũkekala nthĩ. Tũkanyw'a kaawa. Nĩwĩsĩ kyumwa kĩu kĩima, kuma Monday to Friday mĩthenya ĩsu nĩ mingĩ. Tũkekala nthĩ. Nũndũ ĩla ũendete, ũimaseka ũkũlya kaũndũ. Yes. Wonaa ĩ, nĩw'a mũtwe waku ũkute, kwĩ ũngĩ wakuakie mbee waku. Na wĩ na mũndũ mũilyĩ nthĩ, nĩmwendee na ũnyw'a kaawa. Ũkw'a wĩthĩaa wĩmalĩte mawĩto ala wĩ namo. Nake eũtavya make wĩthĩa, kwanza nĩw'a wĩ kavaa. Kwoou mwĩthukĩĩsya ũmũnthĩ twĩneenea ĩũlũ wa kwĩtũngĩa mũvea. Kyumwa kĩima ũthũkũmĩte, wĩ na ũndũ wa kwĩtũngĩa mũvea. Tũkomane ĩkina, tũmanyane maũndũ meva twaĩlĩte kwĩka. Aya, twonane.